Tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Ukāsa ārādhanaṃ karoma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ Pāṇātipātāṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni sādhukaṃ katvā appamādena niccakālaṃ samarakkhitabbaṃ. Āma bhante. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampatti, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ចា៎ ដោយការឪពុកម្ដាយទាំងសងខាង រដ្ឋាភិបាលទាំងបួន ព្រមទាំងកូនប្រុសកូនស្រីតាំងចិត្តឲ្យបានបរិសុទ្ធល្អ ដើម្បីបូជាទៅដល់ទេវតា ថែរក្សានៅក្នុងលោកាលោកី ថែរក្សានៅពិធីជ័យមង្គលការនៅក្នុងគេហដ្ឋាននេះ សូមព្រះទេវតា សក្កទេវតា ស្ដេចទេវរាជដែលស្ថិតនៅក្នុងលោកាលោកី សូមលោកអ្នកប្រែកាយប្រភេទមក ដើម្បីឲ្យពួកឲ្យយាយសព្វសាធុការមកដល់គូស្វាមីភរិយាដែលម្ដាយទុកឪពុកត្រៀមចំនៅក្នុងឱកាសរាត្រីនេះ ហើយបន្ទាប់ពីធ្វើកិច្ចរតនានិងសមាទានអនិច្ចសីលរួចហើយ ក៏ខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកាសទៅដល់ទេវតាថែរក្សាទិសទាំង 8 សូមលោកអ្នកប្រែបែបមក ដើម្បីឲ្យពរឲ្យជ័យដល់គ្រូគូស្វាមីភរិយា យាយតាមីមាទាំងអស់ ដែលបានអញ្ជើញមកនៅក្នុងកម្មវិធីជាមង្គលការនេះ តាំងចិត្តឲ្យបានបរិសុទ្ធល្អ ជួបតែនមោទាំងអស់គ្នាបាទ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. បបិទ្ធទេវតាដែលស្ថិតនៅទីដែលដែនព្រៃ ហែមវត្តខណ្ឌហែមពេន ស្ដាសូមអញ្ជើញទេវតាដែលស្ថិតនៅទីវិមានកំពូលភ្នំក្តី នៅឧត្តរកាសក្តី នៅព្រៃតូចព្រៃធំ និគមជនបទ សូមអញ្ជើញទេវតាដែលស្ថិតនៅលើកំពូលភ្នំកច្ចកោកច្ចរោ ភ្នំករិយាកាសខណ្ឌហែមវត្ត ជាន់ទាំង 16 សូមអញ្ជើញទេវតា បិឆាកម្មពិសួរលោកនេះជ្រុំជ្រេងច្រវាយចម្រើនសួស្តីបំពេញបំពេញបារមីមកយើងនេះណា ទៅដល់អស់លោកអ្នកយាយតាព្រមទាំងម្ចាស់ ដល់ការខាងប្រុសខាងស្រី ពួកកូនប្រុសកូនស្រី មានប្រែបែមកថ្វាយនៅគ្រឿងសក្ការៈបូជាមានទាន រូបញីការទឹកអប់រងទឹកត្រាជីនេះ សូមថ្វាយទៅដល់សក្ការៈទេវរាជស្ដេចទេវតាសន្តានសន្តានអើយ សូមអញ្ជើញអនុមោទនា សូមអញ្ជើញអនុមោទនា សូមអញ្ជើញអនុមោទនាថ្វាយចា អញ្ចឹងទេ រតនាព្រះអង្គសម្ដែងឆាតគេ យកទៅកែវ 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 យកទៅដាក់ក្នុងកែវ Ukāsa paṭipattipihāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya palatthaṃ pattamaṅgalaṃ vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya palatthaṃ pattamaṅgalaṃ vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya palatthaṃ pattamaṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummi cāyantu te suṇantu dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Seyyathīdaṃ dhammacakkappavattanānāvalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā dasapākārantaresu tiyāmarattanparittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure loke manussuppaṭikasamphattaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parattantaṃ bhaṇāmahe. Sabbāseva visijjā tiṇṇaṃ tapamantaṅkataṃ viya yaṃ visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ anakkhettamahejapākā sabbadassi sabbapāṇinaṃ saranti aniyatidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudhīramantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Jitavā rakkhito santo mutto sabbabhayena ca sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito santo mutto sabbabhayena ca sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tejasmiṃ bodhimaṇḍe ca buddhaguṇaṃ ca dhammaguṇaṃ ca saṅghaguṇaṃ sabbattaṃ sabbasaṃ sabbaraṃ sabbabhaya sabbaroga ທັງຫຼາຍ vināsā evameva jayasamayobbhaṃ bhavantu te. Jitavā rakkhito santo mutto sabbabhayena ca sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tejasmiṃ bodhimaṇḍe ca buddhaguṇaṃ ca dhammaguṇaṃ ca saṅghaguṇaṃ sabbattaṃ sabbaso sabbaraṃ sabbabhaya sabbaroga ທັງຫຼາຍ vināsā evameva jayasamayobbhaṃ bhavantu te. Jitavā rakkhito santo mutto sabbabhayena ca sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tejasmiṃ bodhimaṇḍe ca buddhaguṇaṃ ca dhammaguṇaṃ ca saṅghaguṇaṃ sabbattaṃ sabbaso sabbaraṃ sabbabhaya sabbaroga ທັງຫຼາຍ vināsā evameva jayasamayobbhaṃ bhavantu te. Jitavā rakkhito santo mutto sabbabhayena ca sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tejasmiṃ bodhimaṇḍe ca buddhaguṇaṃ ca dhammaguṇaṃ ca saṅghaguṇaṃ sabbattaṃ sabbaso sabbaraṃ sabbabhaya sabbaroga ທັງຫຼາຍ vināsā evameva jayasamayobbhaṃ bhavantu te. Jitavā rakkhito santo mutto sabbabhayena ca sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Itipi so bhagavā cavisa devā rājabhasāmi morasārasenasampanne pariyāsaparivārāhaṃ sasādhato dhammo janto vantaṃ saraṇaṃ svāhāya. Itipi so bhagavā cavisa devā etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Suṇāya katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ នៅខ្ញុំសាព្រះពុទ្ធានុភាវេ អ្នកដោយអានុភាពនៃ ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់រាល់ព្រះអង្គ សព្វធម្មានុភាវេ អ្នកដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង សព្វសង្ឃានុភាវេ អ្នកដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង សទ្ធា សោទ្ធី ភវន្ត ទេ សួស្តីទាំងឡាយ ຈົ່ງមានដល់អ្នកដោយបានសព្វកាលសព្វវេលា Sādhu, sādhu, sādhu. Uttamaṅgena vandehaṃ pādupaṃsuṃ varadhammam vande yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ dhamme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhuttamaṃ saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Yaṅkiñci kusalakammaṃ katabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā tathese sukataṃ kataṃ. Ye sattā saññino atthi ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayhaṃ ye ca tattha na jīvanti.